Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r wythnos yma yn gweld nifer o newidiadau allweddol yma yng Nghymru. Mae'r hawl gyda ni yn awr i deithio'n bellach na'r 5 milltir awgrymedig. Mae hawl hefyd gyda ni i greu swigod cymdeithasol, yr social bubbles yma. Un tŷ yn cysylltu hunan efo tŷ arall mwyn creu uned newydd. Na bydd hynny'n braf i rai ohono ni. Falle bydd yn achosi tensiynau i ambell un neu lletwythdod wrth feddwl, wel, pwy os unrhyw un ydw i'n mynd i ymgysylltu â nhw. Ond wrth i fi feddwl am y syniad yma, y syniad o un tŷ a tŷ arall yn dod at ei gilydd yn cael ei ystyried yn un teulu newydd, ond ni'n methu peidio a meddwl am y ffaith mae dyma sydd wedi digwydd i ni fel Cristnogion. Bod ni ar wahân, ni ar wasgar trwy'r byd, falle ar adegau i ni'n teimlo'n ddigon unig. Ac eto, ar yr un pryd, mae'r Beibl yn dweud bod ni yn un teulu. Ni'n aelodau o deulu Duw. Ni wedi'n uno yng Nghrist. A felly'r bore yma, unwaith eto, bod ni ddim yn gallu dod at ein gilydd, i ni dal yn addoli gyda'n gilydd. Yn un teulu. Diolch i Dduw am hynny. Na ni weddi, ond ni gyflwyno yr oedfa i'r arglwydd. Dad, unwaith eto i ni'n diolch i ti am gyfle i gyd addoli gyda'n gilydd. Dad, ni'n gwybod fod yr cyfnod yma di bod yn hir nawr ac yn anodd i rai ohoni. Falle bod ni yn teimlo yn arbennig o unig ar y foment ac ddim yn gwybod lle i droi. Dad, ni'n diolch i ti dy fod ti yn cynnig dy hun i bob un ohono ni. A thrwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn gallu bod yn rhan o dy deulu di. A felly, yn frodyr a chwiorydd i bob un Cristion arall trwy'r byd i gyd. Dad, ni'n diolch i ti am hyn, ni'n gofyn wneud i'n helpu ni fel Cristnogion, fel eglwysu i garu'n gilydd a cario beichiau'n gilydd. Arglwydd, helpa ni yn hyn os gweli di fod yn dda ac i'r rheini sydd ar hyn o bryd ddim eto yn dynabod di. Arglwydd, wneud i gallwn o at y ti dy hun. Dad, clyw yn gweddi ni nawr a bydd gyda ni wrth i ni dy addoli di. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd nawr, ac un o'r pethau mae llawer wedi bod yn gweld ei eisiau yn y cyfnod yma yw canu gyda'n gilydd, canu cynulleidfaol. Mae sawl un di gwneud y pwynt i fi bod canu yn y tŷ ar eich pen eich hun, canu efo just cyfeiliant piano, dwi ddim yr un peth, a bod gyda'n gilydd yn moli Duw. Ac wrth gwrs, fi'n cytuno ac yn cyd-ymdeimlo. A felly bore yma, mae dyn ni treat bach. Mae rai o aelodau'r eglwys wedi recordio hunan yn canu, ac i ni wedi rhoi yr lleitio hynny at ei gilydd fel bod rhywbeth yn agosach o leia, un cam yn nes at y peth go iawn, dyw e ddim yr un peth wrth gwrs. A felly, gadewch i ni ganu mawl gyda'n gilydd yn awr. Amen.
Yn darlleniad ni'r bore yma yn dod o Efengyl Ioan, pennod 5, ac adnodau 1 i 18. Nawr mae pennod 5 o Efengyl Ioan i gyd yn delio ag un achlysur, un digwyddiad penodol. A felly, mewn ffordd, dylsyn ni fod yn edrych ar y bennod i gyd efo'i gilydd. Ond mae cymaint yma bydde'r Oedfa mynd llawer yn rhy hir. Felly, yn hytrach na hynny, fi wedi rannu'r bennod mewn i 2 ran, byddwn ni'n edrych arno bore yma ac yn yr wythnosau nesaf, os dyw a'i mynd. Felly, i ddechrau, ni'n mynd i edrych ar adnodau 1 i 18. Dyma air ein Duw ni. Ar ôl hyn, aeth Iesu i fyny i Jerusalem, i ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Y mae yn Jerusalem wrth borth y defaid bwll a elwyr Bethesda yn iaith yr Iddewon, a 5 cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cyntefau hyn byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Yn ei plith roedd dyn a fi'n wael ers 19 mlynedd ar 20. Pan welodd Iesu ef yn gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Atebodd y claf ef, Syr, nid oes gennyf neb i'm gosod yn y pwll pan ddaw cynnwrf i'r dŵr, a thra bydda fi ar fy ffordd bydd rhywun arall yn mynd i mewn o'n blaen ni. Meddai Iesu wrtho, cod, cymer dy fatras a cherfa. Ac ar unwaith roedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Roedd yn saboth y dydd hwnnw. Dwedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei hiachau, y saboth yw hi, nid yw'n gyfreithlon i ti gario dy fatras. Atebodd yntau hwy, y dyn hwnnw am gwellodd a ddywedodd wrthyf cymer dy fatras a cherfa. Gofyn asant iddo, pwy yw'r dyn a ddywedodd wrthyt cymer dy fatras a cherfa? Ond nid oedd y dyn a'i hiachawyd yn gwybod pwy oedd ef, oherwydd roedd Iesu wedi troi oddi yno am fod tyrfa yn y lle. Maes o law daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella. Paid â phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Aeth y dyn i ffwrdd, a dwedodd wrth yr Iddewon mae Iesu oedd y dyn a'i gwellodd. A dyna pam dechreuodd yr Iddewon erlyd Iesu am ei fod yn gwneud y pethau hyn ar y saboth. Ond atebodd Iesu hwy, y mae fy nhad yn dal i weithio hyd y foment hon, ac rwyf fynnau'n gweithio hefyd. Parodd hyn i'r Iddewon geision fwy byth ei ladd ef, oherwydd nid yn unig roedd yn torri'r saboth, ond roedd hefyd yn galw Duw yn dad iddo ef ei hun, ac yn ei wneud ei hun felly yn gydradd a Duw. Wel, diolch i Dduw am ei air. Cyn bod ni'n gweddio dyn gilydd, i ni'n mynd i gael eitem bach i'r plant yn awr. Ers rai wythnosau rwan, mae Emyr ac eraill wedi bod yn pregethu o Efengyl Ioan. Heddiw, ni wedi cyrraedd pennod 5, a ni'n clywed fod Iesu yn teithio nôl i Jerusalem i fynd i ddathlu un o wyliau mawr yr Iddewon. Ers y tro diwethaf Iesu fod yno, mae wedi gwneud sawl peth rhyfeddol, fel troi dŵr yn win mewn priodas, taflu pobl anonest allan o'r deml, hiachau bachgen o bron y marw, a dysgu llawer o bobl am Dduw. Yn y stori heddiw, mae Iesu yn mynd i bwll yn Jerusalem o'r enw Bethesda. Doedd hwn ddim fel bwll nofio arferol, yn llawn hwyl, a lot o blant yn splasio, a mynd lawr sleids, a lot o sŵn chwerthin. Roedd hwn yn bwll
lle roedd yna lot o boen a salwch. Oedd yna lwythi o gleifion yn mynd yno i fod wrth ymyl y pwll. Rhai yn ddall, rhai methu cerdded, rhai methu symud o gwbl. Roedd rhain i gyd wedi dod at y pwll yn gobeithio can nhw hiachau. Roedd rhai wedi bod yn aros yno am amser hir iawn. Y rheswm dros hyn oedd fod y dŵr yn symud yn rhyfedd weithiau. Ac roedd y bobl yn credu, os llwydden nhw gyffwrdd y dŵr gyntaf am fod dŵr yn symud, y bydden nhw yn cael ei hiachau. Pan gyrhaeddodd Iesu yno, aeth at ddyn oedd wedi bod yn sâl ers 38 o flynyddoedd. Blant, dyn ni wedi bod yn aros adre a methu wneud lot o bethau ers yn hir iawn yn y cyfnod yma. Ond roedd y dyn yma wedi bod yn aros i gael ei hiachau am 38 o flynyddoedd. Gofynnodd Iesu i'r dyn, wyt ti eisiau cael dy hiachau? Nawr, dwi'n siŵr oedd hwnna yn swnio fel cwestiwn ychydig yn od. Gan fod pawb yno mwyn cael ei hiachau. Ond nath y dyn ateb Iesu beth bynnag. Does gen i ddim neb i helpu fi mewn, meddai. Ac mae rhywun arall yn cyrraedd yno cyn fi bob tro. Ond doedd dim angen iddo fo aros i gael ei wella dim mwy. Dywedodd Iesu, saf ar dy draed, cod y fatras a cherdda. A dyna wnaeth y dyn. Nes ymlaen, daeth Iesu at y dyn eto, tro hyn yn y deml. Dywedodd wrtho, edrych, ti'n well? Rwan mae angen i ti stopio pechu, neu gall rhywbeth lot gwaith ddigwydd i ti. Roedd Iesu eisiau gwella'r dyn yma. Ond nid jyst hiachau'r salwch, ond hiachau ei gallwn hefyd. Oherwydd fod Iesu yn ei gario. Y peth gwych am y stori yma ydy cofio bod Iesu eisiau yn hiachau ni hefyd. Ein bod ni'n mesio fyny drwy'r amser a ddim yn gwrando ar Dduw, mae Iesu dal yn ein caru ac eisiau hiachau ein calon ni hefyd. Wel, blant, gobeithio bod chi di mwynhau hynny ac bydd hynny'n help nawr i chi gofio y stori ac i ganolbwyntio yn nes ymlaen pan ni yn edrych ar yr adnodau yma gyda'n gilydd. Wel, nawn ni weddio nawr gyda'n gilydd, nawn ni droi at Dduw. O arglwydd yn Duw i ni, yn diolch i ti. Dy fod ti'n Dduw sydd yn ein caru ni. Arglwydd, fod yna dim byd arbennig amdano ni. Fod yna ddim byd yno ni sy'n heiddi dy gariad. Mae'r cwbl yn ni'n ei heiddi yw i ti ein gwrthod ni, ein condemnio ni. Ni'n diolch dy fod ti yn trugarhau, dy fod ti yn ein caru ni. Ni'n diolch dy fod ti di anfon yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch amdano fe. Diolch am y ffordd caredig a thyner mae'n trin y bobl i ni'n darllen amdano nhw yn yr Efengylau. Diolch fod ganddo fe amser a gofal a chynsyrn dros y rheini oedd pobl eraill yn anwybyddu. Dad, diolch fod yn croesawu unrhyw un sydd yn dod ato fe mewn ffydd. Ac arglwydd ni'n gofyn unwaith eto felly'r bore yma am ffydd i nesau ato ti. Ac i gredu bod yr arglwydd Iesu wedi agor ffordd i ni i ddod ato ti ac i gael maddeuant
ac i gael bywyd. O, Dad, i ni'n gwybod fod rai o'r pethau ni'n darllen, maen nhw'n naill yn gyfarwydd iawn i ni, neu falle i rai ohonyn ni'n darllen nhw ac i ni methu, neu'n ffeindio hi'n anodd i'w credu nhw, yr gwirthiau yma, yr arwyddion yma, roedd Iesu ni gwneud. Maen nhw mor wahanol i beth i ni wedi arfer gyda. O, Dad, helpa ni felly, ro lyged ffydd i ni. Helpa ni dderbyn y dystiolaeth sydd gyda ni fan hyn. O, Arglwydd, helpa ni gredu yn Iesu. Dad, wrth i ni ddechrau'r gyfnod newydd nawr yn ein gwlad ni. I ni yn gofyn am ddoethineb. Helpa ni i wybod beth i wneud, a lle i fynd, a sut i ymddwyn. Dad, i ni ddim eisiau gwastraffu neu dad wneud yr holl waith caled a berthau mae pobl wedi wneud wrth aros adre ac gwahanu hunan o'u teuluoedd yn y misoedd diwethaf yma. Dad, wneud i weithio felly yn ein gwlad ni. Arglwydd, i ni'n ymddiried yn o ti. Ni'n diolch dy fod ti yn dduw da sydd yn ein caru ni. Ni'n gofyn wneud i roi gwellhad, os mae dyna dy ewyllys di. Ni'n gofyn am ffydd ac wneud i'n helpu ni ddyfal barhau. Beth bynnag a ddaw, Arglwydd, gad i'r cyfnod anodd yma arwain at bobl yn troi at y ti. Am y tro cyntaf, neu'n dychwelyd at y ti. Neu, fod y cyfnod yma'n rhoi golwg newydd i bob un o'ch bobl arna ti ac ar maint ein angen ni ac yr angen sydd o'n cwmpas ni. O, Dad, helpa ni felly ni'n cyflwyno yn hunan ar oedfa yma nawr i dy ofal di. Yn gofyn y bydde di yn siarad â ni ac yn tysturio wrtho ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn i ni edrych ar air Dduw gyda'n gilydd, ni'n mynd i ganu unwaith yn rhagor. Yn anffodus, dim ond y cyfeiliant sydd y tro yma, sori i'ch siomi chi. Ond nawn ni ganu allan, canu mawl i'r Arglwydd.
o eiriau mawr y Beibl yw trugarhau. Dyw ddim yn air cyffredin iawn bellach, falle fydd e'n anghyfarwydd i rai ohono ni sydd yn gwylio'r bore yma. Y gair yn Saesneg yw mercy. A be mae'r gair yma'n ei gyfleu yn sylfaenol yw peidio trin rhywun fel maen nhw'n ei heiddi. Dyna yw trugarhau, peidio roi rhywun yn ôl eu heiddiant nhw. A falle mae dyna yn rhannol pam dyw e ddim yn air cyfarwydd iawn, ddim yn air poblogaidd iawn. Gyffredinol, ni'n hoffi meddwl am ein hunan fel petai ni dim ond yn heiddi pethau da, ni'n heiddi'r gorau. Oedd gennych chi'r hysbysebion enwog yna, because I'm worth it. Yn anffodus dim dyfu'r gwallt i daflu o hamgylch, ond dyna sydd ni'n hoffi meddwl amdano ni'n hunan. Ni ddim yn hoffi meddwl am ein hunan fel rhai sydd angen trugarhau, angen i rywun tosturio wrtho ni. Ond, mae yn air pwerus iawn i'r rheini sydd yn ymwybodol o'i hangen nhw. I'r rheini sydd yn fodlon gweld eu hunan yn y ffordd yma, gweld eu pechod nhw, gweld eu methiant nhw. I berson sydd wedi dod yn ymwybodol bod nhw wedi syrthio'n fer o safon Duw a ddim yn heiddi unrhyw beth ganddo fe ond am ei farnau, cosb, melltith, am ein pechod ni, mae'r syniad o trugarhau bod Duw ddim yn ein trin ni fel ni'n ei heiddi, mae hynny yn beth pwerus, yn beth hyfryd iawn. Yn ein hanes ni'r bore yma, mae Iesu unwaith eto'n mynd i Jerusalem. Ac mae'n adeg un o'r gwyliau crefyddol. Ni ddim yn clywed pa un, ond un o'r gwyliau yma oedd yn dathlu trugarhau Duw. Y ffordd roedd ei wedi trugarhau a tosturio wrth y genedl. A tra bod yn Jerusalem, mae Iesu yn mynd i le o'r enw Bethesda. A beth oedd Bethesda oedd pwll, neu digon posib 2 bwll, ac o amgylch yr pyllau yma, roedd yna 5 ardal cysgodlyd, lle fydd y pobl yn dod, pobl oedd yn sâl, pobl oedd yn anghennus, ond nhw'n dod i Bethesda, ac ystyr Bethesda yw tŷ trugarhau, the house of mercy. Dyma'r man lle oedd yr anghennus yn dod yn y gobaith bydde Duw yn tywallt allan ei trugarhau. Bydde Duw yn ei gwella nhw. A bore yma, wrth i ni edrych ar yr hanes yma gyda'n gilydd, i ni yn mynd i glywed am y trugarhau mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei gynnig i chi ac i fi. Nawr, y pwynt cyntaf i fi eisiau ni sylwi arni yw hyn. Trugarhau Iesu yn iachau. Yna'r peth cyntaf. Trugarhau Iesu yn iachau, ac mae'n hollol amlwg yn dydy yn yr adran yma. Mae Iesu'n mynd i Bethesda, ac mae yna lot o bobl yna, ni'n darllen yn adnod 3, yn y cynteddau hyn byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Nawr, wrth gwrs, yn y cyfnod yma, doedd yna ddim system mewn lle i warchod y bobl yma, i ddarparu ar eu cyfer nhw. Doedd yna ddim wladwriaeth les, welfare state, fel i ni mor ffodus i'w gael heddiw yn ein gwlad ni. A felly bydde dioddau yn un o'r ffyrdd hyn yn gwneud bywyd yn hynod o anodd. Bydde fe'n golygu bod hi fwy neu lai'n amhosib i berson i weithio mwyn ennill arian ac i gynnal ei hunan. A felly ni'n gallu deall yn rwydd iawn yn dyn ni pam fod cymaint o bobl yn tyrru i Bethesda. Ni'n gallu deall beth oedd apêl y lle hwn, Bethesda, tŷ trugarhau. Ond nhw'n dod yn y gobaith
o brofi trugarhau Duw. Nawr, dwi ddim yn hollol amlwg beth o'n nhw'n disgwyl i ddigwydd, neu beth oedd yn digwydd yn y dŵr yma. Wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed bod yna gyfnodau lle oedd y dŵr yn cynhyrfu. A y syniad oedd, pwy bynnag oedd y cyntaf i fynd mewn i'r dŵr ar ôl i'r dyfroedd i gynhyrfu, bydden nhw'n cael i gwella, yn cael i hiachau. Ac oedd yna gwahanol syniadau gan bobl, neu yna syniadau ddatblygu am pam fod hynny'n wir. A ni ddim cweit yn siŵr pam, dwi ddim yn cael ei esbonio i ni fan hyn, ond ta waith am hynny, dyma oedd y bobl yn amlwg yn chwilio amdano fe, yn disgwyl amdano fe, yn gobeithio amdano fe, ond nhw yno i brofi trugarhau. O'n i'n meddwl yn dod ni wythnos diwetha am y dyn yna oedd yn hollol desperate mwyn achub ei fab. Methu gweld unrhyw ffordd arall. Wel, dyma i chi dyrfa o bobl desperate. Gwbl anghennus, heb unrhyw obaith arall. Ac yng nghanol yr holl bobl yma, mae llyged Iesu'n cael ei ddenu at unigolyn. Yn adnod 5, ni'n clywed hyn. Yn ei plith roedd dyn a fi'n wael ers 19 mlynedd ar 20. Pan welodd Iesu ef yn gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Oedd sefyllfa'r dyn yma yn arbennig o druenus. Ni'n clywed fod wedi dioddef am 38 o flynyddoedd. Nawr, ni ddim yn gwybod beth oedd ei oedran ond mae 38 o flynyddoedd yn amser hir. Mae'n fwy o amser nag i fi wedi bod yn fyw. Ni ddim yn gwybod faint oedd y dyn yma wedi bod yn disgwyl y Bethesda. Ni ddim yn gwybod pa mor aml oedd e'n dod at y pwll yma yn y gobeith o gael ei iachau, ond yr awgrym yw bod wedi bod yn amser hir iawn. Doedd dim doctor yn gallu helpu hyd yn oed os oedd ganddo fe'r arian i dalu am un. A felly dyma lle mae y dyn yma wrth y pwll yn aros ar ei ben ei hun. Mae'n unig, yn dydy? Does neb gyda fe. Mae'n dweud bod yna neb yno i'w helpu i fewn i'r dŵr. Does yna neb sydd yn gallu i gynorthwyo fe. Does yna neb, a gweud y gwir, yn sylwi arno fe. Neb yn ei weld e. Neb yn gallu ei achub e. Neb ond Iesu. Mae Iesu yn ei weld e. Mae Iesu yn gwybod be mae'r dyn yma wedi bod trwyddo. Mae'n gwybod be mae e wedi i ddiodde. Ac wrth edrych ar y dyn yma yn ei driennu, mae Iesu yn trugarhau. Sa'n gwybod yn union pwy sy'n gwrando ar yr oedfa hon bore yma. Allai fod yn sicr bod yna rai yn gwrando sydd wedi bod trwy brofiadau ofnadwy. Pobl sydd yn mynd trwy bethau arbennig o anodd, arbennig o boenus. Bydd yna rai yn gwrando sydd wedi bod yn gwynebu'r sefyllfaoedd yma am flynyddoedd. Falle bod yna rhywbeth yn eich bywyd chi y bore yma, ac dwi ddim yn amlwg fel oedd problem y dyn yma yn amlwg. Falle bod y mwyafrif o bobl yn eich bywyd chi, a bobl o'ch cwmpas chi, dyn nhw ddim yn gwybod dim am y sefyllfa. Chi methu siarad am y peth. Chi ddim yn gwybod shwd i siarad am y peth. A chi wedi trio popeth a sdim byd wedi gweithio. Mae'r sefyllfa yma i chi'n ei wynebu wedi bod yno am fisoedd, am flynyddoedd.
am ddegawdau, falle 38 o flynyddoedd, falle mwy. A chi'n teimlo fel bod na ddim ffordd allan, a chi'n teimlo fel petai neb yn gweld y peth. Ond mae yna un sy'n gweld. A mae Iesu yn gweld. A dyw eich sefyllfa chi felly ddim yn anobeithiol. Peidiwch roi lan. Oedd y dyn yma wedi gorfod aros am 38 o flynyddoedd cyn cael ei achau. Falle fydd rhaid i chi ddisgwyl hyd yn oed yn hirach na hynny. Falle newch chi ddim cael eich iachau neu wneith yr sefyllfa chi'n ei wynebu ddim cael ei ddelio gyda yn y bywyd yma. Ys dim addewid yng Nghaerdydd fod pob Cristion yn cael ei iachau ac yn cael bywyd braf a pob dim yn mynd yn dda. Na, falle bydd rhaid i chi gario y baich yma sydd arnoch chi am weddill eich bywyd chi, a byddwch chi ddim yn deall pam fod hyn wedi digwydd, a pam fod Duw yn caniatáu hyn i ddigwydd, a pam bod Duw ddim yn ymyrryd yn eich sefyllfa chi nawr. Falle fyddwch chi yn gorfod cario hyn tan y foment i chi'n marw. Neu mae'r arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd a chi'n ei clywed i lais yn galw arnoch chi ac yn eich gwahodd chi yn awr i ddod i'w bresenoldeb ac y dydd yna pan fydd e'n sychu pob deigryn ac yn codi pob baich o'n sgwyddau ni ac yn rhoi cyrff newydd i ni ac yn rhoi deiar newydd i ni ac yn rhoi bywyd tragwyddol i ni i'w fwynhau gyda fe. Mae'r arglwydd yn gwybod. Mae'r arglwydd yn eich gweld chi y bore yma. Mae'r arglwydd gyda chi. Hyd yn oed os nag yw yn eich iachau chi neu yn delio gyda y broblem i chi yn ei wynebu, mae yn eich caru chi. Mae wedi profi ei gariad trwy roi Iesu Grist i farw ar y groes drosoch chi. A mae yna, a mae eisiau'ch nerthu chi. Mae eisiau rhoi gorffwys i ni. Mae eisiau ni brofi heddwch o wybod bod e'n ddew i ni a ni yn bobl iddo fe. Nawr mae hyn yn dod yn ni at yn ail bwynt ni'r bore yma, syniad yma o orffwys. Yr ail beth i fi eisiau ni i weld yw hyn. Trugaredd Iesu yn rhoi gorffwys. Trugaredd Iesu yn rhoi gorffwys. Mae Iesu yn gweld y dyn ac yn yr achos yma mae yn ymyrryd ac yn ei wella fe. Ac ar ôl i wella, mae Iesu'n ei anfon ar ei ffordd yn dydy. Adnod 8. Meddai Iesu wrtho, cod, cymer dy fatras a cherdda. Ac ar unwaith roedd y dyn wedi gwella. A chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Roedd yn saboth y dydd hwnnw. Nawr falle bod hyn yn air anghyfarwydd arall i rai ohono ni. Saboth. Beth yw saboth? Wel, yn y Beibl, y saboth yw y seithfed dydd yr wythnos. Pan greodd Duw y byd perffaith, pobl perffaith i fyw ynddo fe, ni'n clywed yn y dechrau mae'n ein creu'r byd gyda rhythm i fywyd. Mae yna 6 diwrnod i weithio, a mae yna 1 diwrnod o orffwys. A'r diwrnod yma o orffwys yw y saboth. A felly, pan ni'n cyrraedd diwedd hanes y creu, mae ydych chi chydig bach o densiwn, achos mae Duw wedi gorffen ei waith o greu, ac mae'n gorffwys, mae'n dechrau ar y gorffwys yma gyda'i bobl ac eto ar yr un pryd, wrth gwrs, dydy Duw ddim angen gorffwys, mae'n dewis treulio'r amser yma gyda'i bobl ond mae Duw hefyd, wel, ar un
lefel yn gweithio o hyd wrth ein cynnal ni a cadw y greadigaeth i fodoli. Ond yna, wrth gwrs, chi'n darllen ymlaen yn llyfr Genesis a mae gennym ni hanes y cwymp. Mae'r byd perffaith a'r ddynoliaeth berffaith yn syrthio i bechod. Mae'r byd a'r rhythm yma i fywyd yn cael ei thorri. Mae gwaith yn troi yn lafur am pleserus. A ein temtasiwn ni nawr fel pobl yw i gweithio. Peidio gorffwys, ond gweithio mwyn darparu i ni'n hunan. Mwyn ennill bywyd i ni'n hunan. Mwyn ennill tragwyddoldeb i ni yn hunan. O felly, mae Duw yn gorchymyn i'w bobl yn yr Hen Testament i gadw y saboth. Mae'n dweud, os ych chi'n bobl arbennig i fi eisiau chi fyw allan nawr fy mwriad i ar eich cyfer chi o'r cychwyn. Gweithio 6 diwrnod, ond yna gorffwys. Pob wythnos, fi eisiau chi i atgoffa chi hunan. Pwy ydych chi? Chi'n bobl wedi'ch creu ar lun a delw Duw. Pwy ydw i? Fi yw'r Duw sydd yn achub chi ac yn eich cynnal chi. A felly oedd y saboth yma yn wyliau wythnosol. Gorffwys wythnosol. Oedd hefyd yn pwyntio'r bobl ymlaen i'r gorffwys tragwyddol mae Duw yn ei gynnig i ni. Mae hynny yn ddiddorol iawn, achos siwr o fod cyd-ddigwyddiad yw hyn, ond fi'n gorfod nodi'r peth. Oedd y dyn yma, chi'n cofio, wedi bod yn dioddau am 38 o flynyddoedd. Wel, ni'n clywed am 38 o flynyddoedd mewn man arall yn y Beibl, achos dyna oedd y cyfnod o amser oedd yr Israeliad yn crwydro'r anialwch am ei bod nhw wedi gwrthryfela yn erbyn Duw cyn mynd i fewn i'w gwlad ei hun, cyn mynd i fewn i'r wlad oedd Duw di addo iddyn nhw, mynd i mewn i'w gorffwys nhw. Wrth gwrs, hyd yn oed ar ôl iddyn nhw gyrraedd y wlad, doedd na ddim gorffwys. Oedd yr wlad yna a'r saboth a'r cwbl yn pwyntio ymlaen i'r gorffwys sydd yn Iesu Grist. A nawr mae'r dyn yma, mae wedi cael profiad tebyg iawn i'r Israeliad yn dod o'r anialwch ac yn gallu nawr profi gorffwys trwy Iesu Grist. A mae Iesu yn gosod y dyn yma'n rhydd, yn dydy. Mae'n cynnig gorffwys y saboth, gwir orffwys iddo fe. Mae'n dweud wrtho fe i godi ei fatras ac i fynd nawr, i fyw ei fywyd e. Ond yna, yn gyflym iawn, mae dyn ni wrthdaro yn does. Oedd cyfraith Duw yn gorchymyn fod rhaid i'r Israeliad gofio'r saboth. Oedd Duw yn gorfod mynnu hyn, achos os oedd e ddim yn gorchymyn bydden nhw ddim yn gwneud hynny. Mae'n gorchymyn iddyn nhw wneud yr peth sydd gorau iddyn nhw, eu lles nhw. A felly, oedd yr arweinwyr crefyddol wedi datblygu system manwl o reolau beth oedd yn dderbyniol ac beth oedd yn anerbyniol ar y saboth. Beth oedd yn gyfreithiol a beth oedd yn anghyfreithiol. Ac un peth oedd yn anerbyniol, yn anghyfreithiol, oedd cario pethau o amgylch y lle. A felly, wrth iddyn nhw nawr weld y dyn yma, sydd wedi cael ei iachau mewn ffordd mor wych, mor hyfryd, y cwbl maen nhw'n poeni am yw'r ffaith bod e yn cario matras, a felly'n torri y gorchymyn. Adnod 10. Dwedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei iachau, y saboth yw hi. Nid yw'n gyfreithlon i ti gario dy fatras. Atebodd yntai hwy, y dyn hwnnw am gwellodd a ddwedodd wrthyf cymer dy fatras a cherfa. Gofyn asant iddo, pwy yw'r dyn a ddwedodd wrthyt cymer dy fatras a cherfa? Mae'n drawiadol yn dydy. Mae Ioan
yn pwysleisio dyma dyn sydd wedi ei iachau. Mae'r dyn ei hun yn pwysleisio y person y fy ngwella i sydd wedi dweud i fi gario fy matres, ond nid dyna lle mae ei ffocws nhw o gwbl. Maen nhw'n hollol ddi-drugaredd. Y cwbl maen nhw'n poeni am yw pwy sydd wedi dweud wrtho fe i gario rhywbeth. Maen nhw wedi colli golwg ar y ffaith fod y dyn yma nawr yn rhydd o'i afiechyd ac yn cael gorffwys, gwir orffwys. Maen nhw jyst yn edrych ar y manylion. Mae'n osgoffa fi chydig bach o'n dydd ni. Ni wedi gweld llawer o'r ysbryd ddi-drugaredd yma'n do yn ein cymdeithas ni. Mae person falle'n gwneud rhywbeth ac neu'n dweud rhywbeth a mae pobl yn anghytuno gyda nhw, ond does na ddim faddeuant yn bosib os na mae'r person na jyst yn cael ei gwrthod a'i parddio yn llwyr. Felly mae Iesu'n gorfod dweud wrth rhain, dalwch mlaen. Chi ddim di deall. Mae Duw yn gweithio hyd yn oed ar y saboth. Mae Duw yn gwneud daioni. Bwriad y saboth yw i roi rhyddid a gorffwys, a dyna'r union beth i fi di dod i'w gyflawni. Nawr, wrth gwrs, beth sy'n drawiadol yw pan ni stopio am funud ac yn meddwl, oherwydd be mae Iesu'n gwneud fan hyn, yn rhoi gorffwys a rhyddid ar y saboth, mae'r Iddewon yn cynllunio, neu'n dechrau cynllunio i'w ladd e. A beth sy'n mynd i ddigwydd? Wel, mae e'n mynd i gael ei groeshoelio. Mae ei gorff yn mynd i cael ei osod mewn bedd dros y saboth, yn gorffwys yn y bedd, ond yna, ar y trydydd dydd, mae'r arglwydd Iesu yn mynd i godi. Ie, dydd cyntaf o'r wythnos, dydd yr arglwydd, y dydd i ni heddiw yn ei fwynhau ac yn ei ddathlu, achos nawr trwy ffydd i ni yn dechrau ar y bywyd newydd, a'r gorffwys mae Iesu di ennill ar ein rhan ni. Mae hyn yn dod â ni at un pwynt ola, sef trugaredd Iesu yn rhoi bywyd newydd. Trugaredd Iesu yn rhoi bywyd newydd. Rhywbryd yn ddiweddarach, mae Iesu yn chwilio am y dyn yma. Ac yn hyfryd iawn, lle mae e'n ffeindio y dyn? Wel, mae wedi mynd i tŷ trugaredd arall. Mae wedi mynd i'r deml. Adnod 14. Maes o law daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml. Ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella, paid a phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Mae Iesu'n ffeindio'r dyn yn y man lle oedd y bobl yn mynd i brofi trugaredd Duw, wrth i'r aberthau cael eu cynnig yn eu lle nhw. Mae'r iachad, mae'r dyn yma wedi profi yn ei gorff yn arwydd o'r bywyd newydd mae'r arglwydd Iesu yn cynnig i bob un sy'n credu ynddo fe. Ond mae Iesu, sylwch, yn rybuddio fe, dyma ti wedi gwella, paid a phechu mwyach rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Nawr, mae'n anodd deall yn union be mae Iesu'n golygu fan hyn. Ni wedi gweld yn barod yn Efengyl Ioan fod pob salwch a pob trychineb naturiol ddim yn cael ei achosi gan bechod unigol personol. Ac yn sicr, does na ddim lle o gwbl i ni bwyntio'n bys ni at berson a dweud ti yn sal neu ti yn dioddau y peth yma, ti'n mynd trwy hyn oherwydd dy bechod di. Mae hyn yn gosb gan Dduw. I ni ddim yn gallu gwneud hynny, ni ddim yn gallu gweud hynny. Ond dyw hynny ddim yn golygu nad yw pechod a gwrthryfel personol weithiau
yn arwain at gosb gan Dduw. Hynny, mae modd i ni edrych ar ein bywyd ein hun a gofyn y cwestiwn, ydy Duw yn dangos rhywbeth i fi fan hyn? Ydy hyn di digwydd i fi am fy mod i yn gwrthryfela yn erbyn yr arglwydd? I ni'n gweld sawl enghraifft yn y Testament Newydd. Pobl yn mynd yn sal, pobl hyd yn oed yn marw, pam? Wel, oherwydd i pechod nhw. Oherwydd bod nhw yn parhau mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A felly, y cwestiwn yw, beth am y dyn yma? Oedd e wedi ei daro'n sal am ryw bechod penodol, a felly di dioddau canlyniadau hynny am y 38 yma o flynyddoedd? Neu, oedd ei salwch yn ganlyniad o effeithiau cyffredinol pechod a y byd syrthiedig yma? Yr ateb yw, ni ddim yn gwybod. Mae hynny rhwngddo fe a Duw. Mewn un ystyr, dyw ddim yn gwneud llawer o wahaniaeth ydy, achos yr un gair sydd gan yr arglwydd Iesu iddo fe ac i ni yn naill ffordd na'r llall. Mae'n ein galw ni i gyd, pob un, i edifeirwch. Mae'n dweud wrthoch chi ac wrtho fi, paid a phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Chi'n gweld, os i chi di bod yn byw bywyd yn gwrthwynebu'r arglwydd, yn gwrthryfel, yn codi dwrn yn ei erbyn mewn ffordd amlwg iawn. Neu, os i chi di bod yn berson ddigon parchus, yn trial achub eich hunan trwy fywyd o weithredoedd da, yn naill ffordd na'r llall, ac i bawb yn y canol, lle bynnag i chi, mae'n y bwynt yn dod i ni gyd lle ni'n gorfod cydnabod ein pechod a lle ni'n gorfod edifarhau. I ni gyd angen cyrraedd y pwynt yma lle ni'n dod i trugarhau a gweld bod ni angen trugarhau. A bod ni'n methu achub ein hunan, bod ni'n gorfod taflu'n hunan ar trugarhau Duw. Mae'n y bwynt lle ni'n gorfod dod a stopio gweithio yn erbyn Duw, a stopio gweithio er mwyn treol achub yn hun, a derbyn y gorffwys mae Iesu a Iesu'n unig yn ei gynnig. Ond pan ni di wneud hynny, a pan ni di troi o'n hen fywyd a troi mewn ffydd at Iesu a dechrau ei ddilyn ni, mae yna rhywbeth wedi newid. A gallwch chi nawr ddim mynd nôl i'ch hen batrwm o fyw. A mae'n ahosib, os ych chi wedi'ch credu, os ych chi wedi'ch achub, chi nawr yn greadigaeth newydd. Chi ddim yr un person o chi o'r blaen. Chi'n rhan nawr o deulu Duw, chi'n un o blant Duw. Chi di profi trugarhau. Chi di mynd i fewn i'r gorffwys hyfryd yna. Sut gallwch chi fynd nôl i fyw fel o'ch chi o'r blaen? Mae'n amhosib. A felly mae Iesu'n rybuddio fan hyn, os ych chi ddim yn newid, hynny os ych chi'n aros yn eich pechod chi, neu os ych chi ar ôl cyfnod yn dychwelyd at eich pechod chi, wel chi'n dangos yn di chi bod na ddim newid wedi digwydd yno chi o gwbl. Fod e jyst yn newid allanol, fod eich calon chi ddim wedi newid. Chi ddim wedi profi yr geni yna o ddichod. Chi ddim wedi yfed o'r dŵr bywiol sydd yn tarddu i fywyd tragwyddol. A felly, os yw hynny'n wir amdano chi, os chi'n dangos trwy'ch gweithredoedd beth yw stad eich calon chi, bod chi dal yn golledig, wel mae yna rhywbeth gwaith i ddod. Rhywbeth gwaith, cofiwch, na dioddef am 38 o flynyddoedd. A peth gwaith yna yw be mae'r Beibl yn ei alw yn uffern. Be mae Iesu'n ei ddweud fan hyn, wrth gyfeirio at rhywbeth gwaith sy'n gallu digwydd i ni, yw'r cosb cyfiawn yna.
Y gosb yna ni'n ei heiddi am ein pechod. Tragwyddoldeb o dderbyn beth i ni yn gofyn amdano fe gan Dduw, sef bod yn ein cosbi ni. Ond mae Iesu fan hyn yn cynnig rhywbeth arall i ni, yn dydi? Mae ein fodlon cymryd beth i ni'n ei heiddi arno fe ei hun, ar y groes, mwyn cynnig trygaredd a bywyd i ni. Mae'n rhoi yr hyn mae e'n ei heiddi i ni. Bywyd tragwyddol. Nawr, sonia sy'n gynharach fod yr adnodau yma i ni di edrych arni yn rhan o adran sy'n rhedeg trwy pennod 5 i gyd. Ac mae'r geiriau olaf yma, adnod 18, yn rhyw fath o bontio i'r adran nesaf. A maen nhw'n mynd i cael ei esbonio i ni yn yr adran nesaf. Felly, sa eisiau treulio llawer o amser fan hyn, ond mae'n rhaid i fi gyfeirio atyn nhw. Parodd hyn i'r Iddewon geisio'n fwy byth ei lafydd, oherwydd nid yn unig roedd ef yn torri'r saboth, ond roedd hefyd yn galw Duw yn dad iddo ef ei hun, ac yn ei wneud ei hun felly yn gydradd a Duw. Mae'n amlwg fod Iesu fan hyn yn cyflwyno ei hun i ni fel Duw yn y cnawd. Oedd yr Iddewon yn gweld hynny, ond yn deall hynny, yn hollol glir fod yr hyn oedd Iesu'n ei ddweud, yr honiadau oedd e'n gwneud amdano fe ei hun, yn golygu fod e'n gwneud ei hun yn gydradd a Duw. Mae rai pobl yn gwadu hynny am Iesu. Maen nhw'n dweud, na, oedd Iesu ddim yn deall ei hun yn y ffordd yna, oedd e'n dod fel athro da, oedd e'n dod fel esiampl i ni i'w ddilyn a phob math o bethau eraill. Ond na, dyw'r opsiwn ddim yn cael ei roi i ni. Mae Iesu yn cyflwyno ei hunan i ni fel Duw. A felly, nawn ni feddwl fwy am hyn wythnos nesaf os Duw a'i mynd. Ond am nawr, i ni'n gorfod gwynebu'r penderfyniad yma. A mae'r opsiynau yma wedi cael ei gwneud yn enwog ac mewn ffordd clir iawn i ni gan yr awdur C.S. Lewis. Dyma fe'n dweud am Iesu, mae'n rhaid i ni benderfynu, a oedd Iesu yn wallgof, hynny yw oedd yn credu y pethau yma amdano fe ei hun, ond doedd y pethau yna ddim yn wir. Neu oedd Iesu jyst yn dweud celwydd, hynny oedd e'n gwybod bod e ddim yn fab Duw, ond oedd e'n dweud hynny tybedd. Neu oedd e'n dweud y gwir. Wel, os oedd Iesu'n wallgo, wel, dim reswm dyn ni gredu unrhyw beth mae'n ei ddweud. Os oedd Iesu'n dweud celwydd, os oedd e jyst yn conman, yn ffrod, wel eto, does dim reswm dyn ni i dal i sylw i unrhyw beth mae'n ei ddweud, oedd e'n gelwyddgu. Ond os mae fe yw mab Duw, os mae'n dweud y gwir, yna mae'n rhaid i ni dderbyn be mae'n ei ddweud, a mae'n rhaid i ni ymateb iddo fe. Diolch byth. Mae e yn dweud y gwir. Mae'n y drygaredd i bobl fel chi a fi. Diolch iddo. Amen. Amen. Wrth i ni orffen ein oedfa ni, y bore yma ni'n mynd i ganu unwaith eto gyda'n gilydd. Gadewch ni ganu mawl i'n Duw ni.
ymuno â ni unwaith eto'r bore yma. Gai ddymuno bendith Duw arnoch chi yn yr wythnos sydd yn dod. A gweddio yn awn ni gyd brofi trugaredd Duw mewn ffordd real iawn yn ein bywydau ni. Na ni weddio i orffen. O Dduw ein tad, a thad yn harglwydd Iesu Grist, i helpa ni yn awr o dad i ddod at ti, i brofi'r trugaredd yna i ni i angen, y trugaredd yna sydd gen ti i'w gynnig i ni. O da, derbyn ein mawl a'n diolch ni gyd, a bydd gyda ni, yn enw Iesu. Amen. Amen.